Sebagaimana kadar jih wajéb zakeuet kimat, berarti zakeuet méuh, yaitu 2/5%, maka wajéb bak zakeuet tijarah juga 2,5%, ataupun dengan bahasa lain, 1/40. Jadi, kesimpulan daripada lôn tuan, pertama, nisab zakeuet tijarah adalah nisab méuh 20 miskal, nyang 20 miskal adalah 92 gram dengan harga 85 juta rupiah. Wajéb peuteubiet 2,5% dari 85 juta. Kemudian, yang kedua, bagaimana hukum Bagaimana hukum membeli pada toko yang tidak mengeluarkan zakat? Di lôn kira muamalah geutanyoe, nyang na meutuléh dalam kitab I'anatut Thalibin juga, hareuem transaksi dengan ureuëng nyang harta geuhnyan daripada nyang hareuem. Péng kaya sabu-sabu, hareuem muamalah. Ya, adapun ureuëng nyang hana peuzakeuet nyan masalah dosa droe dengan Allah Taala, saban perbandingan lagée tamuamalah dengan kafé cit. Nah, bloe barang di bak Cina nyang eda, seluruh barang-barang nyang na di Aceh mandum nyang jadi grosir Cina. Bagaimana hukum membeli? Ini kan hana ipeuzakeuet. Tetap hukumnya boleh muamalah, tidak ada sebuah mane yang membuat dosa. Namun demikian, tetap tapiléh ureuëng nyang tamuamalah adalah ureuëng nyang sulaha, sulaha nyang jroh, nyang teubantu agama ngon tamuamalah deungon ureuëng nyan, nyan ateueh jalan afdal. Nah, jadi, nyoe lé pertanyaan, jawaban daripada ulôn tuan. Mudah-mudahan di mana ada kesalahan, mohon diperbaiki lé Abu, ataupun ada kekurangan, mohon disempurnakan. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan mi dan ayah ka na jawaban tanyoe kan? Seupeuet-peuet jauh nyoe hana deungoe pikiran. Nyan namun na sering-sering takira-kira ngon bahasa tanyoe, mana baki tanyoe peugah 85 juta. Meunyoe 302 manyam, si manyam 2 juta 7, jeuet keu péng 90 leubeh. Nah, nyang namun keuchik lôn nyang dua, lé geutanyoe di antara nyang ka na peukiraan tanyoe, tapeuteubiet zakeuet 2,5%. Ngon bahasa laén, yaitu tanyoe 85 juta, 6 juta 25 ribèe. 85 juta, itu cok ka teubiet. Nyan meunan. Óh lheueh nyan, meunyoe zakeuet bak méuh lé lôn peugah ureuëng chik bacut, nyoe na lhèe boh segi. Meunyoe memang méuh nyang perak nyan dagang, ngon dagang lé teubiet zakeuet. Meunyoe ngon tambang, ngon tambang lé teubiet zakeuet. Meunyoe ngon harta karun, ngon harta karun lé teubiet zakeuet. Na model cara teubiet lhèe jih. Nyan ban. Óh lheueh nyan, nyang keu lhèe peurtanyaan, peue jeuet tameubloe bak ureuëng hana peuzakeuet? Jawaban daripada abang tanyoe, jeuet sa lagèe tameubloe kafé, masalah ekonomi dagang kafé, hana masalah, dong-dong, masalah dong man. Cuma meunyoe ureuëng hana peuzakeuet, nyan tacue nyan zakeuet. Tapi nyoe teurimong dia bak kok bawah hidi deh. Ha? Nah, tapi bèk hana iboh geutanyoe. Ha, na iboh ureuëng laén kira hana iboh. Ha, geutanyoe hana iboh, hana masalah. Sabab na iboh. Nyang namun meuseu tameubloe ngon ureuëng nyan jeuet. Nyan ban lé nyang ka na teuma, tameulakèe bak Allah tayue peutakheun deungon peurtanyaan nyang keu lhèe nyoe, tayue tasheh bak Abu nyang na di Juluk, Abu di Juluk. Kepada Abu, kamoe silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Setelah ucapan syukur kepada Allah, demikian selesai ucapan salam dan salam kepada Muhammad Rasulullah serta para al dan sahabatnya sekalian. Demikian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama salaf khalaf, ulama tabi'in dan tabi'in, dan juga bagi ulama yang muktabar. Kemudian daripada nyan, kami penghormatan pertama sekali kepada Yang Mulia Ulôn Chik geutanyoe babandum, yaitu Abu Paya Baji, Abu di kasih sayang, nyan beuna nyang beda bacut Abu di kasih sayang. Pakon beda, meunyoe Abun laén, Abun mantong, dan paleng that digaséh. Meunyoe Abun tanyoe, digaséh sayang, dua. Ya, Abun digaséh sayang. Abun laén paleng that Abun mantong. Ha, demikian kehormatan kepada Abati, ya, Abu di Yang Mulia Abu Kedua, Abati Amia, Abang Syarah Ibe, Pembantu yang kami muliakan, terus nama kepada wali selaku pimpinan dayah yang mulia nyoe. Berikut pula hana tinggai takdim kehormatan kepada gurée-gurée Abun Abi Walid Abati, pimpinan-pimpinan dayah bandum nyang ka berhadir pada tempat yang mulia ini. Terakhir sekali kepada hadirin dan hadirat selaku tamu Allah yang mulia. Teungku yang terhormat, sebagaimana yang sama-sama kita saksikan jawaban pertanyaan yang kedua bunoe, nomor 2, padum ukuran, ya, harta perdagangan yang untuk insaf yang wajib zakeuet. Ya, dan padum persen keu zakeuet jih. Demikian, ya, pakiban hukum tanyoe tameubloe bak toko nyang na item boh zakeuet. Alhamdulillah, semuanya ka selesai. Insyaallah jawaban daripada gurée geutanyoe bandum Abati di Aramia. Teuma nyoe untuk jih teuh di Abati di Bireuen, geupike lôn bék lôn duek mantong. Meusilip sibacut. Padahai nyoe tanyoe ka selesai bandum. Hadirin hadirat bandum, bagaimana nyang ka neujaweueb di Abati di Aramia ka jelas bahwa ukuran nisab perdagangan nyan kepada nyan menurut modal. Modal geutanyoe menurut syarak dari meuh keunan po, dari dirham keunan po. Dengan menurut ukuran secara zahiriah jih, yaitu tapeugah laju secara mudah, meunyoe manyam geutanyoe di Aceh Timu, ukuran 300 manyam. Nyang meunyoe manyam keu di barat, itu bacut teuk. Manyam di Aceh Timu raya. Nah, kalon manyam-manyam di Aceh Timu raya-raya, ya. Nah, manyam di barat itu bubut. Ya, jadi, ya, itu dua manyam, ukuran manyam geutanyoe di Aceh Timu. Nyang meunan cukup nisab. Maknanya, kita ke, yang ke seperempat dari sepersiplôh. Meunyoe 300 manyam, nyang phon tabagi 10 lé. Tabagi 10, sepersiplôh lhèe manyam. Kemudian kita ke seperempat dari lhèe manyam nyan. Sama dengan siteungoh manyam leubeh bacut simanyam hana trok. Lhèe peuet manyam nyan meunan kita ke apabila trok nisab 300 manyam. Nyan nan secara nak mudah, buat perhitungan geutanyoe ureueng awam. Kemudian yang kedua, yang lanjutan, hukum meubloe bak toko nyang hana item peue zakeuet. Peue jeuet nyan pun ka neujaweueb lé Yang Mulia Abati di Aramia. Malah ci umumnya dia bloe barang di ureueng di Putih nyoe ban di Medan, bak Cina-Cina nyan hana neujumpa nyoe salah takeuet nyan. Hana neujumpa putra takeuet nyan. Katanya berarti hana neujumpa putra takeuet nyan. Tapi tidak bahasa jih. Hana neujumpa. Maka tiba hukum. Hukum keudeh adalah jeuet hana salah muamalah ngon kafé jeuet. Cuma di ta-alih bacut. Keunoe geutanyoe ureueng Aceh. Tanyoe ureueng Aceh cit umumnya ureueng Islam. Ureueng Aceh ka jeuet toke si raya-raya ka toke. Di Aceh man ureueng nyan, nyan cit ka ureueng Islam, ureueng, apa nan, ka muphom masalah wajéb zakeuet harta perniagaan. Sementara na cit nyang hana tem bi zakeuet. Nyan ureueng nyan nyang jeuet masalah bacut, karena ureueng Islam, ureueng droe ureueng Islam. Zakeuet ka wajéb, tapi hana tem bu. Nyan pakriban hukum jak mubloe bak ureueng nyan. Ya, meunyoe hukum menurut pandangan secara zahir, jaizun, jeuet, hana masalah. Hana masalah mubloe, sebagaimana bak Cina meunan mubloe nyang kafé, apalagi bak ureueng Islam. Cuma lôn nyan hana tem bu zakeuet. Ya. Man masalah jih karena hana tem bu zakeuet, peue göt mubloe bak ureueng nyan, nyan peue göt hana payu man. Ureueng hana bu zakeuet nyang mubloe bak ureueng nyan di na göt, nyan göt nyan hana pat duek bak ureueng nyan, hana göt. Ya. Walaupun jeuet, peue göt hana. Sabab di gobnyan masuk, ya, jeuet keukai bak gobnyan salah satu maksiat kepada Allah. Karena zakeuet nyan wajéb, gobnyan jeuet, ya, mubloe bak gobnyan, gobnyan ka bantu maksiat. Ya, oleh karena nyan, ureueng göt nyang ka mubloe bak toko-toko nyang timbul lagi keu masalah jeuet, berarti ka anugerah. Nyan kalau dulu hana jibloe lé bak ureueng hana bu zakeuet, biasalah surah. Ya, jeuet mubloe, cuma peue göt hana, sabab hana tem bu zakeuet. Ya, hanya lôn rasa demikian nyang bak ulôn bang. Ya, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyak mi dan ayah ureueng chik lôn banmandum ka na jawaban tanyoe. Nyoe tameulakée bak Allah, jawaban beulimong-limong menit mantong na habéh mandum. Dan geumeuntaseh oleh Abu Kimeunang cit. Mudah-mudahan, yaitu pertanyaan nyoe tameulakée bak Allah situ boh, beuleuh lampôh 12 lewat 4 menit. إلى